110 ҫул ҫитнӗ ятпа иртекен уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев килсе ҫитрӗ. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и? Ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та. Ӑсан туйӗ хӳхӗм ҫав тери, Курсан чун килленӗ вӑрманта. Уявра уяв ку ҫӗршывра, Ӗҫӗпе хускатӗ вӑл тӑва. Кам-ха, кам ҫак халӑха пӗлет? Вӑл 100 000 сӑмахпала пуплет, 100 000 юрӑ ҫемӗ кӗвӗлет, 100 000 тӗслӗ тӗрӗ вӑл тӗрлет. Пырса курӑр йӑлт сирӗнпеле, хатӗр эп тӗрӗслеме пӗрле. Ҫак кунсенче чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине юратнӑ Чӑваш Республикинче питӗ анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни районта, ялсенче, культура ҫуртӗнче, библиотекӑсенче, шкулсенче, музейсенче вун-вун мероприяти иртрӗ. Поэтӑмӑра халалланӑ каҫсем малалла пыраҫҫӗ. Поэтӑмӑр кун ҫути курнӑ Тутарстан ҫӗрӗшӗнче те ҫак куна анлӑн та чаплӑн паллӑ турӗҫ. Акӑ вӑл, хӑватлӑ чӑваш ывӑлӗ Петӗр Хусанкай ҫуралса ӳснӗ ял Сиктӗрме. Сӑвӑҫ, литературовед, публицист, тӑлмач. 1907 ҫулти кӑрлачӑн 22-мӗшӗнче Тутарстанри Элкей районӗнчи Сиктӗрме ялӗнче ҫуралнӑ. 1934 ҫулта СССР Писательсен союзӗн ретне тӑнӑ. 1950 ҫулта ӑна Чӑваш халӑх поэчӗн ятне, 1967 ҫулта Чӑваш Республикин Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗн, 1969 ҫулта Чӑваш комсомолӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премийӗн лауреачӗн ятне панӑ. Пӗтӗмпе 50 ытла кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Сӑввисемпе поэмисене вырӑсла, украинла, пӑлхарла, акӑлчанла, французла, нимӗҫле, итальянла, чехла, арабла, грузилле, тутарла тата ытти чӗлхене куҫарнӑ. Петӗр Хусанкай 1970 ҫулти пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарта ҫӗре кӗнӗ. Кӑрлачӑн 21-мӗш 22-мӗшӗсенче Тутарстанри Аксу тата Элкел районӗсенче чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ поэзипе юрӑ-кӗвӗ уявӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев ертсе пынӑ пысӑк ушкӑн хутшӑнчӗ. Чи малтанах йышӑнса илсемӗр Чӑваш Республикин чи пултаруллӑ та маттур артисчӗсенчен, пултарулӑх ушкӑнӗнчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам сире! Чӑвашсем Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче авалтанпах пурӑнаҫҫӗ. Тутар халӑхӗпе ҫӗр-ҫӗр ҫул юнашар пулнӑран вӗсен чӗлхи, культури, йӑли-йӗрки, кун-ҫулӗ ҫывӑхланнӑ, тӑванланнӑ. Ҫавӑнпах пулӗ тутарсем чӑвашсен уяв праҫникне, Акатуйне юратаҫҫӗ. Чӑваш шӑпчӑкӗ юрӑ фестивальне те, Чӑваш пики конкурса та кӑмӑллаҫҫӗ. Петӗр Хусанкая та хамӑрӑн теҫҫӗ. Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснипе кӑна мар, унӑн произведенийӗсенчи тӗп шухӑшсем, философи тӗлӗшӗнчен питӗ тарӑнскерсем пур халӑхшӑн та культура еткерлӗхӗ пулса тӑнипе. Пире питӗ килӗшет эсир килсе ҫӳрени кунта. Чӑваш артисчӗсене эпир питӗ юрататпӑр, савӑнатпӑр, итлеме юрататпӑр вӗсен юррисене. Шупашкар делегацийӗн йышӗнче Хусанкай мӑшӑрӗ, СССР халӑх артистки Вера Кузьмина, поэт ывӑлӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Атнер Хусанкай, республикӑри паллӑ ҫыравҫӑсемпе сӑвӑ-юрӑ ӑстисем пулчӗҫ. Петӗр Хусанкай ҫуралса ӳснӗ Сиктӗрме Элчӗ шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Хусантан 140 ҫухрӑмра. Элкел районӗнче хальхи вӑхӑтра 19 000 ытла ҫын пурӑнать. Ҫав шутра 4,5 чӑваш. Хусанкай ялӗ Тутарстанри Чӑваш наци культура автономийӗн общество культура центрӗ шутланать. Пысӑк мероприятисене Хусанкай музейӗнче ирттереҫҫӗ. Ӑна 2002 ҫулта халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнӗ май уҫнӑ. Унта Петӗр Хусанкай музейӗсӗр пуҫне клуб тата библиотека вырнаҫнӑ. Музей ертӳҫи Олег Витальевич Мурзин хӑнасене экспонатсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Кунта пӗчӗк Петя Казанковӑн ачалӑхӗпе пурнӑҫне сӑнлакан сӑнӳкерчӗксем, вӑл Петӗр Хусанкай пулса тӑнӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем. Поэтӑн ӗҫ кабинечӗ те, Хусанкайсен ҫемйипе паллаштаракан стенд та пур. Музей хыҫҫӑн хӑнасене клубра кӗтрӗҫ. Ҫуралса поэт ятне илтмешкӗн пит авантӑр ҫутӑ тӗнчере. Сӑвӑмпа ҫынна килентерсессӗн савӑнсах тапать ман чӗре. Ан йӗрехӗр, ҫилӗм, ан йӗр тетӗп, шухӑ сассӑм хытӑ ан кӗрле. Чӑвашпа пӗрле хӗпӗртетӗп, хурлансан та чӑвашпа пӗрле. Элкел районӗн пуҫлӑхӗ Александр Федорович Никошин поэт ялӗ юлашки ҫулсенче мӗнле улшӑнса пынипе паллаштарчӗ. 15-20 ҫул каялла Сиктӗрме хуҫалӑхӗ юхӑнсах ҫитни пулнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗрен чӑмӑртаннӑ Хусанкаевское хуҫалӑхра 334 ҫын ӗҫлет. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев ял ҫыннисене паллӑ пулӑмпа саламланӑ май Петӗр Хусанкай ятне упраса хӑварас тӗлӗшпе Чӑваш Енпе Тутарстанра пысӑк ӗҫсем туса ирттернине палӑртрӗ. Ун шучӗпе Шупашкарпа Сиктӗрме хушшинче туризм маршручӗ йӗркелени икӗ еншӗн те усӑллӑ пулӗччӗ. Поэт мӑшӑрӗ Вера Кузьмина Петӗр Хусанкая манманшӑн, асӑнса пурӑннӑшӑн ял халӑхне тав турӗ. Хаклӑ хӑнасем, ытарайми Сиктӗрме халӑхӗ, сире пуҫ таятӑп Хусанкая манманшӑн, Хусанкая упранӑшӑн, Хусанкая асӑнса пурӑннӑшӑн. Петӗр Хусанкайӑн ывӑлӗ Атнер Хусанкай хӑйӗн сӑмахне ҫапла пуҫларӗ. Аттен ҫывӑх тӑванӗсене курма питӗ хумхануллӑ. Хусанкайӑн поэзи ҫӑлкуҫӗ ҫакӑнта. Хӑй вӑл пирте мар пулсассӑн та, анчах унӑн сӑмахӗ, ман шутпа, чӗре вӑл пирӗнпех пӗрле. Унӑн сывлӑшӗ, унӑн поэзийӗ пирӗнпе пӗрле. Ӑна вулаҫҫӗ, ман шутпа, вуламалли, астуса юлмалли сӑвӑсем сахал мар. Вӑл чӑнах та пулнӑ, мӗнле каламалла, ну, хӑйне евӗрлӗ самана сасси, ҫирӗмшемӗр ҫынни хӑй пирки калать вӑл. Сиктӗрме хыҫҫӑн ҫул Элкел район центрӗ Пасарлӑ Матак еннелле выртрӗ. Черетлӗ тӗлпулу кунти культура ҫуртӗнче иртрӗ. Тӗлпулура Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн председателӗ Геннадий Максимов ҫак кунсенче республикӑри библиотекӑсенче Хусанкай ячӗпе поэзи каҫӗсем, куравсем, ҫавра сӗтелсем иртнине пӗлтерчӗ. Валерий Туркай хӑйӗн пултарулӑхӗнче Хусанкай вышкайсӑр пысӑк вырӑн йышӑннине, Валерий Клементьев Чӑваш наци конгресӗ халӑх поэчӗн тӗллевӗсене паян та пурнӑҫа кӗртсе пынине палӑртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх киностудийӗпе Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗ ячӗпе Олег Цыпленков Тутарстанра пурӑнакансене кӑтартма чӑвашла ӳкернӗ фильмсен ярӑмне парнелесе хӑварчӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем залра ларакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫыхӑнусене малалла татах та йӗркелесси куҫкӗретех. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев тата Тутарстанри Элкел районӗн пуҫлӑхӗ Александр Никошин культурӑпа искусство ҫыхӑнӑвӗсене аталантарасси ҫинчен алӑ пусса килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш халӑхӗн аслӑ ывӑлӗн ӗҫне малалла тӑсакансем вара Петӗр Хусанкайӑн вилӗмсӗр йӗркисене вуларӗҫ. Чи мухтавлӑ сӑвӑҫӑ чӗлхеҫӗ, сӑмахсем тупайнӑ сан валли. Пурте, пурте тӗнчере вилеҫҫӗ, эс вӗлермелли те чӗртмелли. Каснӑ, пӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур. Пулатпӑр! Эпир пӗр тымартан ӗрченӗ, тӑван пӗтемӗр йӑх сӗткенӗ, ҫӗршыв сунать сире ман пил, пехил. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Юратнӑ чӑваш халӑхӗ. Хусанкая юратнӑшӑн, манманшӑн, ӑна асӑнса пурӑннӑшӑн. Петӗр Хусанкай тилли юррисем. Утланса вӗҫтертӗм улӑха, Хурӑнлӑхра пытартӑм хурлӑха. Мӗнпур хуйха ҫука пуҫра тытса Тухма пулать иккен тӑр ухмаха. Тӗрлех иккен тӗнче, ҫӗр ҫаврака, Ӗмӗр сакки тени ай сарлака. Ҫак пурнӑҫ тупсӑмне тупас тесе Пӗркеленсе хытать иккен ҫамка. Мӑн-мӑн шыва кӗсмен султӑме, Ҫил-ҫил тусем чӗнте пултӑме, Инҫе-инҫе Кавказ енче Нихҫан кайми юрсем куртӑме. Кирек ӑҫта ҫитсессӗн те иккен, Нушаллӑ чун нумай ырринчен. Ҫут тӗнчере хӗвел пӗрре, Ӑшшипе килмест ӗмӗртен. Ӗмӗт пӗлен синкер пӗр мехел, Ҫӳлти пӗлен ҫӗртен пӗр тӗкел парса парать, чарса чарать. Пӗрне майӑр, пӗрне йӳҫӗке. Ҫанталӑк ҫутӑ мар, ҫул хура, Ҫил-тӑманран аякка пырать, пилеш туя ҫине таянса, хыпашласа пырать кӗрт-юра. Ӗмӗтленет этем малалла, ӑраскалсем юлаҫ каялла. Тӗнче вӑлтарӗнче вӑлтансан тата ӑҫта шыва ямалла? Саманисем сакӑр тӗслӗ-ҫке, Саламатсем, виҫӗмӗшлӗ-ҫке, пӗри пире кӑна ҫапӑнсан, ай-уй виҫҫӗшӗпех икет-ҫке. Турта тулли турӑх тӑвӑлка, чӑмӑртанса йӑтса ҫул илет. Пӗччен пӗр пуҫ юлсан тӑлӑха шухӑшласа ларса йӑл илет. Айхал тӑман алать, шавалать, ҫул хыттине хуплать кӑпӑш юр, чӗрем ӗмӗтленет малалла. Савӑнӑҫа хуплать тата шкул. Шӑнкӑрав та шӑнкӑр шӑнкӑрав. Мӗскер тесе шӑнкӑртатать-ши? Итлеп-итлеп те ӑнкарав, тӗлӗнтерет тӗнче тамаши. Айхай ҫулсем, йӗрсем такӑр мар, ланкаманалакан миҫе хут. Ҫапах никам калла тавӑрман, кашни хӑйне ҫуна, хӑйне ут. Ан макӑр кил-йышӑмаршӑн, ан макӑр тӑван-пӗтен, ан макӑр иркӳ-шӑмаршӑн ял-йышӗ пек ҫӗре кӗрсен. Сӑпайлӑ ывӑл, хӗрӗм, кинӗм, пӗр пурнӑҫӑн пурах пӗр витӗм. Пурнатӑн чыслӑ, чыслӑ кин, пехил. Ял-йышӑм, сарнӑ хурахалӑх, ҫак ҫут тӗнче пире хӑналӑх. Хӑна ӑсанчӗ пушӑ кил, пехил. Тӑван ҫӗршыв, вӑрман та улӑх, санран ҫуралнӑ. Санӑн пулӑп, эс патӑн чӗрӗ халӑх, эсир пехил. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Тавтапуҫ. Ырӑ кун, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, хисеплӗрен те хисеплӗ Вера Кузьминична, хисеплӗ Антон Петрович, хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ туссем, ӗҫтешсем. Эпӗ хавас паян сирӗнпе пӗрле ҫак паллӑ уява ирттермешкӗн, мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш халӑх поэчӗ паянхи куна Килес пулсассӑн вӑл пирӗн чӗре ҫумӗнче, унӑн ячӗ нихӑҫан та сӳнмест. Чӑваш Енре анчах мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче те. Мӗншӗн эп апла калатӑп? Эсир питӗ пӗлетӗр, вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ нумай ырӑ ӗҫсем тунӑ. Чӗре хушнипе, чунӗ хушнипе, хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗ яланах ҫӳллӗ шайра пулнипе Тӗрлӗ тӗслӗ чӑваш сӑввисене, калаҫӑвӗсене тӗнче шайӗнче мӗн тери чӗлхе пур, нумай алӑ ытла чӗлхе ҫине вӑл куҫарнӑ, чӑваш халӑх пуянлӑхне ытти ҫӗршывра пурӑнакан ҫынсем патне ҫитерме пултарнӑ. Мӗншӗн ҫапла тунӑ? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхне те, тутар халӑхне те питӗ вӑл юратнӑ. Хӑйӗн юратӑвӗпе ҫынсене ырӑ тӑвас тесе, ҫынсем туслӑ пулччӑр тесе, ырӑ ӗҫсем нумайтарах туччӑр тесе пӗтӗм хӑйӗн шухӑшсене вӑл ҫак сӑвӑсене ҫырса, пӗтӗмлетсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та эпир паянхи куна хамӑрӗнчен илес пулсассӑн тата нумай ӗҫсем туса ирттермелле, 110 ҫул анчах мар, Пурнӑҫ малалла пырать. Пирӗн хамӑр ҫамрӑк ачасене, юратнӑ ачасене вӗрентмелле. Унӑн сӑввисене кунта илес пулсассӑн нумайӑшӗ Петр Петрович сӑввисене Совет Союз вӑхӑтӗнче шкулта пӗр такӑнмасӑр калама вӗреннӗ. Вот Вера Кузьминична паянхи куна вот он мӗнле чунӗ ҫамрӑк, Ӑс-хакӑлӗ питӗ вӑйлӑ, пӗр чарӑнмасӑр шӑкӑл-шӑкӑл мӗнле, вӑт, мӗнле чӑн-чӑн поэт сӑвӑ вуламалла ҫав пек вуласа пачӗ вӑл. Ҫавнашкалах пирӗн ачасем ҫавна курса, ҫав шухӑшсене ӑнланса ҫавӑн пек пулма тӑрӑшмалла. Вара эпир калама пултаратпӑр, хамӑр Пурнӑҫра тӗрӗс-тӗкел ачасене ҫитӗнтерсе, ӑс парса вӑйлӑ Раҫҫей Федераци гражданне тума пултартӑмӑр тесе. Чӑнах та кунта халӗ пуртӑр выставка. Ҫавнашкалах пирӗн шкул, шкулсенче, библиотекӑсенче, тӗрлӗ тӗслӗ ача сачӗсенче ҫак 110 Ҫул ҫитнӗ ятпа тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ, вӗсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Паянхи куна ҫамрӑксем тӑваш тумтирне те тӑхӑнаҫҫӗ, вӑтанмаҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ уявсем ирттеретпӗр, эсир куратӑр. Пирӗн пата хӑнасем килсе те савӑнаҫҫӗ. Ҫак питӗ вӑйлӑ тумтир пуррипе питӗ вӑйлӑ чӑваш халӑхӗ ӗлӗкрен туслӑ пурӑннипе урама тухсан теҫҫӗ, урама тухсассӑн, ҫынсене курсассӑн нумайӑшӗ пухаҫҫӗ теҫҫӗ. Вот питӗ лайӑх япала вӑл. Ҫав ӗлӗкрен пулнӑ япалана пирӗн пӗтермелле мар, мӗншӗн тесессӗн ҫак пуянлӑха, чӑваш халӑх пуянлӑхне эпир темӗн чухлӗ укҫа парса илес тесессӗн те ӑна парса илме ҫук нимле пасартан та. Эсир ӑна пӗлетӗр. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ писательсене, поэтсене, тӗрлӗ тӗслӗ искусствӑра ӗҫлекенсене, культура ӗҫлекенсене юлашки ҫулсенче эсир ыйтнипе, эсир сӗннипе эпир чӑваш. Патшалӑх Канашӗпе пӗрле, ытти влаҫ органсемпе пӗрле укҫа-тенкӗ уйӑрассине чакарса пымастпӑр. Пирӗн тӗп тӗллев тата ытларах ҫӳллӗрех шая ҫӗкленсе пымалла. Эпир сирӗнпе пӗрле 2019 ҫулта Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине уявлатпӑр. 2020 ҫулта эсир пӗлетӗр, чӑваш автономи пуҫланса кайнӑ уява уявлатпӑр ҫӗр ҫулне. Ҫавна майӑн эпир паянхи куна тӗрлӗ тӗслӗ федераллӑ программӑсенче хутшӑнатпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ майсем тупса укҫа-тенкӗ ытларах килетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗнӗ кизлосалсем, ҫӗнӗ кинотеатрсем пулаҫҫӗ. Ялта та, хулара та клуб учрежденисене лайӑхрах эпир илемлететпӗр. Эсир ӑна куратӑр, туятӑр. Ҫавнашкалах пирӗн чи-чи Пултаруллӑ, маттур артистсене лайӑхрах тумтир илсе пымалла. Ачасем валли нумайтарах кӗнеке, йӗркеллӗ хитрисене, мӗншӗн тесен кӗнеке илӗртет пулсассӑн ачасем тытса вулаҫҫӗ. Кӗнеке илӗртмест пулсассӑн вӗсем тытасшӑнах мар, мӗншӗн тесессӗн информаци технологийӗсем урӑхла аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 21-мӗш векра ҫитӗнекен ачасене валли пирӗн сирӗнпе пӗрле мӗн чуль май пур ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле туса пымалла, вӗсем лайӑхрах, ытларах, вӑйлӑрах аталанса пулччӑр тесе. Ҫавӑнпа та сире пурне те эпӗ ӑнӑҫу сунасшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Эсир пурте маттур, эсир пурте пултаруллӑ ҫынсем. Ҫавна Хаклапа эпир пӗлетпӗр, малалла та ҫавнашкал хыттӑн сирӗнпе пӗрле пирӗн утмалла пултӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Уяв ячӗпе пурне те! Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Тавтапуҫ. Петӗр Хусанкай, Килли юррисем. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Чӗрӗ сӑмах спектакльти сыпӑк. Ӗлӗк чух эп хам ӗлӗкчӗ, пуҫӑмра ман сӑсар ҫӗлӗкчӗ. Ачасем, ачасем, мана та ҫавӑр-ха, чир-чӗр кайтӑр, усал тӗсел сирӗлтӗр. Килли, килли, пур, кил тытакан йыттӑм пур. Каша, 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 каша. Виҫҫӗмӗш вырӑн сартӑр-и? Тӑваттӑмӗш ура салтӑр-и? Ай-хай ҫухатрӑм-ҫке канлӗхе! Пӗтӗм пур Турра пӳлӗхе! Маман юратӑва тӑватта тӑват ҫынна туман Турра та! Эй, эсир чӗлӗмҫӗсем, таврари кӗлӗмҫӗсем! Эпӗ хам та чӗлӗмҫӗ, эсир те кӗлӗмҫӗ. Ну, ҫине те курнӑ пуль, пулнӑ пулӗ тӗрлӗрен. Пурӑнар-ха пурнӑҫа, йӗнкӗр ҫӗре верниче. Йӗнкӗр ҫӗре верӗнсен, тапрататпӑр. Ҫӗнтерӗве! Сӗм вӑрманӗ каштаха, Сывлӑн-ҫилӗ ваштаха. Эс ан чуйӑх, ан чухраш, Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Чуйӑх, ан чухраш, Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Урӑлман тапкалаш, аллуман ҫапкалаш, Аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптраман тавраш. Аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптраман тавраш. Вырӑсла та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш, пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑх пӗчӗкҫӗ чӑваш. Эс ан чуйӑх, ан чухраш, ҫывӑх пӗчӗкҫӗ чӑваш. Тӗрлӗ пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Арина Лебедева! Халӗ сӑмах чӑваш халӑх поэтне Маттур, Арина, маттур. Пирӗн пуласлӑх. Халӗ сӑмах чӑваш халӑх поэтне Юрий Сементере тархасшӑн. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Сӑмаха малалла тӑснӑ май эпӗ малтанах ҫапла каласшӑн. Эпир телейлӗ халӑх. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пирӗн Константин Иванов пур, пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши пур, пирӗн Петӗр Хусанкай пур. Ҫак виҫ улӑпа пӗрле асӑнни чӑваш халӑхӗ мӗнле ӑслӑ, аслӑ тӗнче курӑмлӑ, мӗнле пысӑк чунлӑ, мӗн тери пуян ӳнерлӗ пулнине витӗррӗн кӑтартать. Нарспин пӗрре пӑхсан ансатӑн туйӑнакан ҫичӗ сийлӗ тытӑмӗнче этемлӗхӗн тӗп шухӑшӗ ӗмӗр сӳнми вучах пек кӑварланса тӑрать. Ҫеҫпӗл хурҫӑ шанчӑкӗ пире Библири Моисей патша хӑй халӑхне тинӗс урлӑ илсе каҫнӑ чух шыв икӗ еннелле хӑех сирӗлнӗ пек ирӗклӗх ҫулӗ уҫӑлассине ӗнентерет. Хусанкай кӗвви-ҫемми вара сар кун хӗвелӗн пайӑркине сӗвемӗн-сӗвемӗн илсе пире кашни чӑваша парнелет, хамӑрла ӑспа, Хамӑрла ытарлӑхпа пӗтӗм шухӑш-туйӑма аслӑ несӗмлӗрсем майлӑ, аттем аннемӗр майлӑ ҫавӑрать. Акӑ мӗнле хӑват пӗрлештерсе тӑрать виҫӗ поэта. Паян эпир виҫӗ шухӑшлавҫӑн кӗнекисене кӗрсе юлма ӗлкӗреймен. Пире каласа ҫитереймен пехилесене те чӗрӗ халлӗн туятпӑр, йышӑнатпӑр, хавхалану илетпӗр. Тайма пуҫ вӗсене. Капла пӑхсан виҫӗ сӑвӑҫа пӗр килйыш ачисем теме те пулать пек. Ҫеҫпӗле Ивановран тӑхӑр ҫул ҫеҫ кӗҫӗн, Хусанкай Ҫеҫпӗлтен сакӑр ҫул ҫамрӑкрах. Вӑхӑт таппипе илсен те, шухӑшлав йӗрӗпе пӑхсан та пӗр майлӑ вӗсем. Виҫҫӗшӗ те тӑван халӑх, виҫҫӗшне те тӑван халӑх шӑпи канӑҫ памасть. Петӗр вара кӗҫӗнни пулнӑ май пиччӗшӗсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхне пахаласа хак парассине хӑй ҫине илет. Вӗсене халалласа уйӑх та хӗвел сӑнарлӑ хӳхӗм сӑвӑсем ҫырать. Нарспие те, Ҫеҫпӗл еткерлӗхне те ытти чӗлхесене куҫарассине йӗркелет. Ҫав хушӑра хӑй те пиччӗшӗсен пӗтӗм еткерлӗхне вырӑсла куҫарса академиллӗ кӑларӑмсем туса пичетлет. Акӑ вӑл пӗр киллӗх туйӑмӗн чаплӑ тӗслӗхӗ. Ку пулӑм каллех пире виҫӗ классикӑн вилӗмсӗр ӗҫне-хӗлне юнашар лартса пахалама сӗнет анчах мар, хистет те. Ку чӑнлӑхӑн ҫавринчен тухма йывӑр. Хусанкай пирӗнтен уйрӑлса кайнӑранпа алӑ ҫул ҫитсе пырать. Ҫав тапхӑрта поэтӑмӑр еткерлӗхӗ икӗ тӗрлӗ самана тӗрӗслевӗ витӗр тухрӗ. Мухтав Турра иккӗшӗнчен те тулли пил илчӗ. Халӑх ячӗпе эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тесе ҫӗр ҫыртса каланӑ сӑмаха паян пирӗнпе пӗрле тутарсем те, Пушкӑртсем те, ытти халӑхсем те мӑнаҫлӑх туйӑмӗпе калаҫҫӗ. Чӑваш аваллӑхӗ, аптраманлӑхӗ, чӑваш ӑнтӑлӑвӗ, туслӑхпа юрату поэт туртӑмӗн тӗп паллисем. Хамӑр сӑмах ӳнерлӗхне тарӑннӑн ӑнланни, ӑна ҫӗнӗлле эрешлӗх кӳме тӑрӑшни, тӗнче умне сумлӑн кӑларни Поэтӑн чысӗ те хисепӗ, унӑн паттӑрлӑхӗ, унӑн шӑпа пӳрнӗ мехелӗ. Пысӑк поэтсене пуҫ тайнӑ чухне эпир вӗсем кампа туслӑ ҫыхӑнура тӑнине те пӑхатпӑр. Пирӗн Хусанкай Элкере хисеплет. Ӑна ушкӑн ҫӑлтӑрӑн асли тесе чыслать. Унтан Шелепи Шерепи ятлӑ поэма ҫырса Шелепие кӗрӗке пуҫне лартать. Вӑйӑ картинче тӑракан тантӑшсен ӗҫне-хӗлне тишкерсе кашнине пайӑррӑн хак парать. Миттана, Алгана, Сироткина, Хирпӳ композитора, Спиридонов художника, сцена ӑстине Борис Алексеева ӑшӑ йӗркесем халаллать. Вырӑссенчен вара Пушкина, Лермонтова, Грибоедова, Блокпа Ахматована, Маяковскипе Есенина, икӗ ентеше Исаковскипе Твардовские ҫывӑх курать. Украина сӑвӑҫисенчен Тарас Шевченкопа Павло Тычинна, Рыльскипе Сосюрана, Бажанпа Малышкӑна хисеплет, ҫыхӑну тытать. Вӗсене чӑвашла куҫарать. Поэзийӗнче Хусанкайшӑн Руставели, Наваи, Низами, Шекспир, Ботев, Мицкевич, Бараташвили, Николас Гильен, Исаакян тата ыттисем хаклӑ. Мире хӳтӗлес юхӑмӑн хастар пайташӗ пулнӑ май вӑл Николай Тихоновпа, Жоржи Амадупа, Пабло Нерудӑпа, Назым Хикматпа тӑванлашать. Унӑн совет поэзийӗнчи ҫывӑх тусӗсем Алексей Сурков, Эдуардас Межелайтис, Ян Сутрапкаун, Расул Гамзатов, Максим Тан, Кайсын Кулиев, Давид Кукультинов, Муса Джалиль, Мустай Карим, Алим Кешоков, Семен Данилов, Сильва Капытикян. Ак мӗнле чечек кӑшӑлӗнче ҫеҫкеленет Хусанкай поэзийӗ. Ҫапла вара хаклӑ тусӑмӑрсем кӗрхи сенкер тӳпере сапакан, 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 ҫиҫсе те йӑлӑхса тӑракан пин ҫӑлтӑртан пӗри вӑл, Петӗр Хусанкай. Аслӑ тӗнчепе вӑл хӑй ӗмӗрӗнчи хӑй ӗмӗрӗнче никама та усал туман, анчах нушине те, асапне те ытлашшипех тӳснӗ чӑваш халӑхӗ ячӗпе, вӑрҫӑра тар тӑкнӑ салтак ячӗпе, Совет Союзӗнчи ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвне ертсе пыракансен пӗри пӗрин ячӗпе, Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ Канашӗн депутачӗ ячӗпе, ҫӗр чӑмӑрӗн гражданинӗ ячӗпе танлӑн калаҫать. Вӑл чӑваш ятне ҫӗклесшӗн, чӑваш сӑмахӗн пурнӑҫри хисепне ӳстересшӗн. Ӗмӗр-ӗмӗр чыс та хисеп сана, Сиктӗрме ывӑлӗ, Шупашкар ывӑлӗ, аслӑ поэтӑмӑр Петӗр Хусанкай. Сӑмахӑма эпӗ хаклӑ туссем Хусанкайӑн вӗрентекенӗ пулнӑ май ӑна халалланӑ сӑвӑпа вӗҫлесшӗн. Сиктӗрме баллади. Тӑван анкартисем тӗлне ҫитсен поэт ҫӗклерӗ шухӑшлӑ пуҫне. Ӑна пиллерӗ алшӑлли сӗрен. Ме, тӑхӑн, терӗ туслӑх кӑшӑлне. Шӑнкӑртатса юхать Павар ҫырми, ун ҫич ҫӑлкуҫӑн сиплӗ шывӗпе алри шерпет тути ытарайми. Астиврӗ сӑвӑҫ йӗкӗр ывӑҫипе. Кӑнтӑрлахи саркайӑк пек пӑхсан, хӗвел чи ҫӳллӗ шӑчӑ тӑрринчен ялне курмашкӑн килнӗ аптраман епле чӳхенмӗ ӗнчӗ пӗвинче. Утмӑлтурат уҫать кӑвак куҫне, хыпар ярать ыраш пуссипеле. Туссем, курсамӑр халӑх сӑвӑҫне. Ак вӑл вӑрман сукмакӗпе килет. Сӑра вӗретнӗ Кзанков Ваҫлей. Вӗри кӑмакаран тухать шӑрттан. Петрав Петравччӑ, пултӑрччӗ телей ҫулсеренех яла ҫитмешкӗн сан. Сӑмахунта пит тӑпайла кӗрнек, сиктермесен сипечӗ чунунта чӑваш хӗлхемӗ, чӑвашла тӗрек текех сан урлӑ таврӑнӗ кунта. Пыл пек юхать хитре сӑмах-юмах, шерпет сӑра, хуплу, кукар яшки юрлать поэт. Юрлать, сасси ахах, анчах сиктӗрмере вӑл юлашки. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата пуҫне. Ҫӗршывӑм, Чӑваш ҫӗршывӗ, кирек ӑҫта пулсассӑн та ман асӑмра эс чӗрӗ, сывӑ, пуласчӗ хам та сан асӑмта. Сирӗн умӑрта чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл кунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юмантаран шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ авӑнать, тураттарах куҫҫульне тӑкать. Туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майрапа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майрапа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Юманлӑхра чунтан юратар, Чӗшкелетре мӑйӑр пуҫтарар, Туратанса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитрее кил куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Мӑйӑр тутлӑ хӗвеле пиҫсен, Пурнӑҫ тути юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майрапа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майрапа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Туссем, эсир те пӗлетӗр паллах Чӑваш Енри, Тутарстанри чылай вырӑн пирӗн поэтӑмӑрӑн Петӗр Хусанкай ячӗпе ҫыхӑннӑ. Унӑн ячӗпе хисепленет. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗ те. Халӗ сцена ҫине шӑпах ҫак керменте вӑй хуракан артистсене йыхравлатпӑр. Сирӗн умӑрта Илемпи ташӑ ушкӑнӗ. Мухтав сана, юратнӑ Чӑваш Енӗм! Яту тасан чӗлхемӗр те хӑватлӑ. Хӑмла пахчи, юманлӑх та ӗҫченлӗх эс юрӑ-кӗвӗпе, пин тӗрӗпе ҫунатлӑ. Аваллӑхри тӗрӗсенче асамлӑх, вӑл халӑхсен ҫыхӑнӑвне упрать. Чӑваш ҫӗршывӗ пурӑнать пулсассӑн Раҫҫейӗм те пуласлӑха утать. сӑмахӗсене вуласа памашкӑн. Дорогие друзья, в этот знаменательный день я от всех писателей Дагестана всем сердцем поздравляю вас и всех поклонников гения вашего и нашего Петра Хузангая со 110-летием его рождения. Народный поэт Дагестана Магомед Ахмедов. Приветствие из Кабардино-Балкарии. Спасибо священной земле Чувашии, которая подарила нам великого мыслителя Хузангая. С уважением, председатель правления Союза писателей Кабардино-Балкарской Республики Муталиб Бипаев. Писатели Калмыкии, вся наша литературная общественность горячо и сердечно поздравляют своих коллег и братьев по Перу со знаменательной датой 110-летием со дня рождения великого поэта земли Чувашской и всей России Петра Петровича Хузангая. Да здравствует поэзия! Да здравствует чувашский народ! Да здравствует Хузангай! Народный поэт Республики Калмыкия Эрдни Эльдышев. Хаклӑ туссем, уяв хӑнисем, эпир Петӗр Хусанкайӑн хӑвачӗ ҫӗр чӑмӑрӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене паянхи кун та пӗрлештернине пысӑка хурса хаклатпӑр, ҫакӑнпа питӗ мухтанатпӑр. Ульяновск облаҫӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн председателӗ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Олег Мустаев. Дорогие друзья, поверьте, Петр Петрович Хузангай жив. Его сердце бьется в каждом почитателе его блистательного творчества. Его пророческие слова «Эбир пулна, пур, пулатпар» – вечно живой лозунг для всех народов России. Народный поэт Татарстана Ренат Харис. А сейчас разрешите пригласить на сцену нашего дорогого гостя из Татарстана, первого заместителя председателя Союза писателей Татарстана, поэта, лауреата литературной премии Хади Тукташа Айметова Рамис Киямовича. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле әдәбият сөючеләр, бөек шагыйрь рухын олылап килгән шигърият сөючеләр. Добрый день, дорогие друзья, почитатели творчества великого чувашского поэта Питера Хузангая. Ыракун тӑвансем. Примите огромный привет с татарстанской земли, родной земли великого чувашского поэта Петра Хузангая. Я сегодня очень сильно волнуюсь, потому что побывал во многих уголках России и мира, но я в Чебоксарах впервые. И всегда с огромной теплотой говорили о Чебоксарах, потому что здесь живут наши самые близкие братья по Перу. Я сегодня очень счастливый человек, что мне сегодня посчастливилось участвовать и выступать на таком большом торжественном вечере, посвященном великому сыну чувашского народа. И свое выступление хочу начать такого необычного эпизода, которое связано с именем Хузангая. Казань хранит следы многих выдающихся людей. Среди них есть и Владимир Маяковский. Маяковский в Казани побывал три раза. Последний раз он был в 1928 году. И он жил в номерах гостиницы «Казанские подворья», сегодня которая называется гостиница «Казань». И для встречи с поэтом непрерывным потоком шли молодые поэты разных национальностей. И они приходили, чтобы почитать стихотворение Маяковского «Левый марш» на своем родном языке переводе. Первым заходит татарин и читает свою, свой перевод. Это был у нас Гадиль Кутуй. И мариец заходит, он тоже читает свой перевод. А в конце заходит чувашский поэт. И это событие отразилось в стихотворении Маяковского «Казань». Заходит чувашский поэт и говорит, «Марш ваш, наш марш, я чуваш, послушай, у вас, ваш марш вашинский, так по-чувашски». Эти слова нашего юбиляра Петера Хузангая. Хузангай в Казани вот жил, творил с такими, такой эпохи, с такими известными классиками татарской литературы. Один из мыслителей говорил, что поэзия – это самая важная и драгоценная эстафетная палочка, которая веками передают народы из поколения в поколение. И на каждом историческом этапе эту эстафету несут великие поэты, такие как Державин, Пушкин, Кулгали, Тукай, Константин Иванов и Питер Хузангай. Несут они эту эстафету иногда в одиночку, иногда с группами соратников. Они проносят эту миссию через пылевые, снежные, огненные ураганы истории. А творчество Хузангая обладает выдающимися качествами, которые делают его поэзию классикой. А классика мы, как знаем, оно вечно, оно никогда не устаревает. Хузангай – поэт широчайшего кругозора и диапазона, неиссякаемого любопытства и эксперимента. Хузангай обладает виртуозным мастерством, которое национальные традиции соединяет с поэтикой Востока и Запада. Для его пера подвластны все жанры литературы. Как я говорил, что Хузангая тесно соединяют связи с татарскими писателями. И в 1960 году в Казани на татарском языке издана книга стихов Хузангая с друзьями «Дуслар белән». Примечательно то, что большинство переводчиков, а именно Шараф Мударис, Заки Нури, Хасан Туфан, Салих Баттав, дружили с Хузангаем, хорошо знали чувашский язык, и наверняка они переводили на татарский язык с оригинала, без подстрочников. И такая дружба достойна похвал и продолжения оставила красивый след как в татарской, так и в чувашской литературе. Потому что многие чувашские поэты переводили татарских поэтов и посвятили свои стихи, и наоборот, татарские поэты посвятили свои стихи, переводили чувашских поэтов. Вот несколько строк из стихов Петра Хузангая, посвященные Мусы Джалилю. Так поэты 20 века на правиш и на дыбу мы шли, вера в высшую цель человека, мир и братство народов земли. У Хасана Туфана есть стихи, посвященные Петру Хузангаю, написанные еще в 1966 году. Хасан Туфан, обращаясь к заболевшему чувашскому поэту, и говорит, если построчно переводить, это звучало бы так. «Дороги жизни ты, Хузангай, быстро завершиться не давай. Не уходи, опередив меня, из этого света, мой родной. И станут грустными года, оставшиеся без тебя, и песен моя будет жить, рыдая, где же ты, мой родной? Во всех дорогах на тебя можно уверенно опираться. Ты даже самые сильные бури выдерживающая опора». Это дает Хасан Туфан, дает оценку великому чувашскому поэту, поэту, который познал и репрессию, и тяготы, и фронтовые ранения. Поэт, который тоже 16 лет прошагал по дорогам каторжан. И эта оценка Хасан Туфана очень многого стоит. К счастью, эта традиция литературного братства татарских и чувашских писателей заложенными нашими мудрыми предшественниками, среди которых и Хузангай, продолжается и по сей дней. Потому что сегодня поэты являются, они проводниками культур между народами, проводниками душ этих народов. Как сегодня нельзя считать проводниками нашего уважаемого народного поэта Юрия Семендера, Валерий Тургай. Вот в переводе Валерия Тургая Габдулла Тукай звучал на чувашском языке. Муса Джалил, Моабитский тетради Муса Джалиля звучал на чувашском языке. А Юрий Семендера переводил наших татарских поэтов, и мы издавали антологию татарской поэзии на чувашском языке, куда вошли 150 татарских поэтов. Хузангай еще в 27 году писал: «Не будем тратить нынче сердце жар на спор о том, кто древний предок наш, хазар ли мы потомки или булгар, в одной семье татарин и чуваш». Хузангай тоже очень свои стихи посвятил своей родной земле, Татарстану, татарскому народу. В одном из стихотворений он пишет: «Живем среди татар, ладу и мире, два языка мы знаем, третий наш». И еще: в соседних памятных селениях татарин, русский и чуваш зовут друг друга с уважением и тэш, товарищ и юлдаш. И эти слова Хузангая звучат очень толерантные. Эти стихи можно сегодня развешивать во всех, на улицах наших городов. И сегодня раскрываются новые страницы жизни Петера Хузангая. Например, в романе Валентина Сорокина мы читаем неизвестные страницы Хузангая в романе «Батюшка Волга» «Аттесем Атыл». Я тоже предлагаю вам читать, познакомиться с этим произведением. Я благодарю всех организаторов такого событийного мероприятия. Это событие, я думаю, будет отражаться и в средствах массовой информации Татарстана. Поблагодарю всех. Тогда пусть и для, и для не Халӗ сире Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем Ромеопа Джульетта балет сыпӑкне кӑтартӗҫ. Тархасшӑн. Сцена ҫине чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн ывӑлне, тӗпчевҫе, ӑсчаха, ҫыравҫа Атнер Петрович Хусанкая чӗнетпӗр. Хисеплӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич, тӑванӑмӑрсем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Атте пирки аса илес пулсассӑн пӗр шухӑш патне ҫитетӗп. Вӑл хӑй каланӑччӗ, эп пӗтӗмпех Пӗтӗм пурнӑҫ тӑратнӑ ыйтусене, ыйтусем ҫине хуравсем тупать Пушкинра. Пурнӑҫпа вилӗм, халӑх тата влаҫ, поэт тата халӑх, ну, тата ытти ытти нумай ыйтусем. Эп хам та, ман умра та, ман ума та пурнӑҫ тӑратать тӗрлӗ ыйтусене, вара хуравсене эп тупа Хусанкайра. Унта ман шутпа йӑлтах пур. Вӑл хӑйне евӗрлӗ поэзи чӗлхипе ҫырнӑ энциклопеди. Унта пӗтӗм чӑваш ҫулӗн паллӑ пулӑмӗсем, ҫынсем, Якин Бичурин, Яковлев, ытти ытти нумай ҫын унта. Ҫавӑнпа та маншӑн вӑл ну, яланхи Сӗтел ҫинче выртакан кӗнеке кун сиктерсе кашни кун эп ӑна уҫатӑп, пӑхатӑп, вулатӑп. Хам валли кирлине тупатӑп ҫав хуравсене. Вырӑссен Пушкин пирки ҫавӑн пек сӑмах пур. Пушкин – это наше все. Ман шутпа, Хусанкай пирки ҫавӑн пек калама пулать. Хусанкайра йӑлтах пур унӑн поэзийӗнче. Мӗншӗн тесессӗн унта чӑнах та поэзи тӗрлӗ хурӑмӗсем, сонет, сӑвӑлла роман, эпиграмма, кӗске эпиграмма, поэмӑсем тата ытти ытти те тӗрлӗ сӑвӑ виҫи тата чӗлхесӗр пулнӑ май ҫавна калама пултаратӑп. Хусанкайӑн чӗлхи хӑйне евӗрлӗ, вӑл универсаллӑ. Вӑл философилле тарӑн шухӑша та витерме пултарать, палӑртма пултарать. Чи хӳхӗм юрату туйӑмӗсене те палӑртать вӑл. Халӑх тӗнче курӑмне, пӗтӗмӗшле тӗнче курӑмне, публицистикӑна тата ытти те питӗ хӑйне евӗрлӗ Хусанкайӑн чӗлхи. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне вӑл ҫавӑн пек сӑвӑ йӗркисем ҫырса хӑварнӑ. Малалла-ха пурнӑҫ малалла, эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн. Ман шутпа, чӑваш ятне вӑл пӑртак мар, питӗ нумай-нумай ҫӗклерӗ хӑй пултару ӗҫпе. Мана халалланӑ пӗр сӑввинче, Роман Кӑпраш пуҫламӑшӗнче, пӳртӗм пайӗнче вӑл ҫавӑн пек ҫырать. Атя, Атнер, Ҫулу сан такӑр, йӗри-тавра пӑхса тинкер, тӗпче, шыра. Ман шутпа, пурне, пурин те, ну чи малтан, тен, манӑн, тӗпчемелле, шырамалла, тупмалла, пирӗн чӑваш халӑх малашлӑхӗн, чӗлхе аталанӑвӗшӗн тата ыттисемшӗн. Уншӑн аттене, аннене тав. СССР халӑх артисчӗ Георгий Николаевич Вулав конкурсӑн лауреачӗ Анастасия Козлова. Алран кайми, аки-сухи, асран кайми, атте, анне. Мӗн пур ман сӑввӑмсен пуххи тӑмасть ҫак икӗ йӗркене. Ӑҫта эс, вилӗмсӗр ӑста? Хӑш ӗмӗрте юрларӑн-ши? Ялу ӑҫта? Алана шакка-шакка, утса суха кассипелен, мал ӗмӗтне эс аякка вӗҫтернӗ нӳр ануҫӗнчен. Хыҫран утан хурабрак, ҫав ӗмӗте ҫуначӗпе ҫӗклес тесе хӑйне кура сана тинкернӗ юмӑҫ пек. Кӗрекере курка тытса, ӑсна курка тӗпне туман. Ҫаврасерен чунна татса юрланӑ эс, инҫе тӑван. Юрру сан пулнӑ ҫӑкӑр пек, тӑвар пек, шыв пек кирлӗскер. Ӑна тӳлев саккунӗпе виҫмен никам та йӗркеше. Нихҫан та преми сӗнмен. Мӗне вӑл кирлӗ шӑпчӑка? Юрру вилмен, юрру вилмен! Мӗнпе виҫейӗн ҫав хака? Чӑваш чӗри, хуйхи-суйхи, шӑпи йӑлт тухрӗ куҫ умне. Алран кайми аки-сухи, асран кайми атте-анне. Чӑваш сӑмахӗ пирӗн чӑн ҫӑлкуҫӗ. Шӑнкӑртатать вӑл ӗмӗр-ӗмӗре. Унпа кӑна поэт хӑйне ҫул уҫӗ, унпа кӑна вӑл чӗрӗ тӗнчере. Петӗр Хусанкай. Петр Петрович Хусанкай пурте пӗлетӗр ӗнтӗ Тутарстан Республикинчи Сиктерме ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш Республикинче халӑх поэчӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ сцена ҫине тухакан юрӑҫ Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳссе Тутарстан Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулса тӑнӑ. Сцена ҫине чӑваш халӑх артистне Вячеслав Христофорова тата Марта Зайцевӑна чӗнетпӗр. Янра юрӑ ушкӑн! Унтан кӳртсе. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне, ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халӗ куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пур пӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан хурса пур йӑхсене. Ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене, Ӑс пуҫран та катӑк мар, чун хавалӗпе те паттӑр, чӗрере те шӗл кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Давай вот. Давай, кто был быстрее лучше. Как звать тебя? Спасибо, достойный привет родителям. Все? Спасибо. Да, тебе Что сказал, да? Руководитель взял. Мы готовы все. Успех, удачи.